Ke ihe a ga-akpọ ihe a ewo, ọ bụ gịnị ka a ga-asị na ọ bụ o? Chai! O si n'aka mmadụ, o si n'aka mmụọ ewo, ọ dị omimi ee. Ife na-eme nwere ike ibute nkewa, ife na-eme nwere ike ibute ọgbaghara. Agozie fi ke le dzo yi. Medzo le afi sia afi nye mekpɔ o. Nye meyi afi aɖeke o. Agozie menya be ele alakpa dam nam. Enye megblɔ na wò enye be wò neva kpɔ fiavi nyɔnuvia yi le dɔ lema. Nye megblɔ na wò be wò nekpla akpɛtɛ ma hafi nava kpɔe o. Akpɛtɛ le kpla ma gɔme ɖe. Meɖo la ɖi ɖe eme. Agozie. Em, tɔgbui, e, le nunye kpɔkpɔ mea, e, mekpɔ be mɔnukpɔkpɔ bubu aɖeke megale mía si o. Vɔa mɔnukpɔkpɔ ma ɖeka koe le mía si. Ke mi ma dom to ema dzi kpɔ ɖa bena ɖe nu kae wòana hã. Mɔnukpɔkpɔ ka ƒe nyae le dzi la gblɔm? Nàɖe mɔ ne fiavia wòano tsi le kɔpo tɔxɛa me. Leke nàte ŋu ƒo nu nenema, Tsamigã? Ewò dzi mekana ɖoa? Nu ka tae vinye fiavia ano tsi le kɔpo ƒoɖiƒoɖi alo nyemenya nu yi xa gblɔm wole oa? Zɔ mídzo ne míayi ɖe ʋunɔgã gbɔ ne míava bia egɔme. Ekae ganye ya? Metrɔ va be maxɔ enui nenye tɔnyea. Nu kae nye tɔwò le fiasea me? Fiavia, fiavi Omaleko, tɔnyee, tɔnyee wònye. Ye te meva be mava kplɔe dzo. Ne menyoa, mawu mia katã. Ua! Alakpa ye. Fifia magate ŋu wɔ naneke nɛ o. Ye medzi le ame bu lɔm vɔ. Ɖekakpui ɖo la ɖe fiavia ma. Vɔ ekue. Ichika. Ichika ewea. Vɔ ale kue. Eva be yeava wu ɖetugbivi wa kple susu bena yewo kpakplii yewoalé alɔ le gbɔgbɔ me. Hey! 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 Akongo vinyea. Ichika. Vɔa, leke lɔ hafi to le gadza me? Hɛ? Ame kae ɖe asi o? Ɖe asi kpɔ nya ma ya. Something, something be done before it's too late. Nah, it is mysterious. Very, very mysterious. Nah, this is strange. Very, very, very strange. Ordinary. Something has to be done to unravel this mystery. Something has to be done to solve this mystery. Before it's too late, before it's too late, before it's too late. Hey! Leke nɔ hafi dzo le fia? Leke nɔ? Ale yi mewɔ do tso le nu ya mea, mekpɔ ka mi o. Le sia tɔgbui. Nya yi ne le enye be leke fiaviawo wɔ hafi akpɔ hayahaya ye ne mewɔe nɛa, nu ɖeka li miawɔ nam. Nu ɖeka ma nye nu ka? Nenye be meyɔ dɔ viwòa, la tsɔe nam malé alɔ kpakplii. O! Ama dzɔ hae. O! Tɔgbui bubutɔ megakpɔ gblɔ be o ɖoa mɔnukpɔkpɔa ɖeka koe le mía si mídze asi kpɔe ɖe ne woayɔ dɔ fiavia le sia tɔgbui bubutɔ. Ẽ. Vevitɔe nye bena ɖe fiavia wòatsi agbe. Enyo, kuxi aɖeke meli o. Tɔgbui, mese nya wa. Vɔa maklɔ wò nyuiɖe bena alakpa damee nèlia, dzidzimeviwo mavo gbeɖe o lo. Enya nyea, ɖeka ko wònye na. Enya yi megblɔa, ye dzi ko menɔna. Nyemetrɔna o. Akpe nɔ tɔgbui. Enyo. Miɖem to le nu ya me. Dzɔlawo, miʋu gadza nɛ. Agozie, fifia wɔna aɖeke ŋutɔ megali o. Le bu fiavia lo. Agozie le dzi be asi dzo eyi fika. Le do ŋukpe ŋutɔ lo. Nele nya ya gblɔm ɖoa mewɔe nye ame yi dzie nua le dzɔdzɔm lo. Agbenye ele vevi ɖe tsɔ wu ɖesiaɖe. Agozie, ɖo to. Anyo be nàku ɖe nunyetɔa ta tsɔ wu be nàsi dzo le nunyetɔa gbɔ. Bu tame tso eŋuti. Eyi zã ɖe. Egbe ƒe ŋkekea nye ŋkeke tɔxɛ aɖe kple dzidzɔ ŋkeke ne Umudiala fiaɖuƒea. Vɔ menye Umudiala fiadua ɖeɖe ko o, ke na efiaƒomea, míaƒe efia bubutɔ, tɔgbui Ametsi, nuɖuɖutɔ gbãtɔ tso Umudiala. Tɔxɛ aɖe wònye ye míaƒe tɔgbui aƒo nu eye wòatsa. Efiavi nyɔnuvia kpakple ame yi ne ale alɔ kplia yi ne dza trɔ zu esrɔ̃a yi ne tɔ eze lu. Tsami gã, tsami gã. Egbea enye fia. Medzi be enya yi megblɔ kpakple nunyea matrɔ le yome nɛ o. Efia yi menyea, enya yi megblɔa, edzi koe menɔna. Egbea, nukeke gã aɖe wònye le fiasea me kpakple míaƒe dua katã me. Eganye ŋkeke tɔxɛ le vinye fiavia ƒe agbe me, míaƒe kesinɔnu ɖeka. Egbea enye ŋkeke ɖe yi dzi ye ŋgbe medo na ɖekakpui kpɔme mi le le fi ma. Woze elu. Medze awɔ ɖe edzi nɛ be wo kple vinyewo awɔ ɖeka. Ago, yi ne nàva yi kplɔ fiavia va. Ɛ tɔgbui. Woze elu. Srɔ̃wɔe ma. Tɔgbui, tɔgbui nenɔ agbe tegbee. Ami. Tɔgbui medzi la gblɔ nya ɖe. Kuxi aɖeke meli o. Yi edzi faa. Ŋkɔnye nye Uzelu tso Umutselu, dzilanyewo be dume. Igbe ametsia etɔnyee. Hey! Hey! Magblɔ ŋutinya ŋutɔ na mi. Efo, mato nuɖuɖu ava na wa. Nuɖuɖu ka? Nuɖuɖu ma ne wu le fia nam. Gasiagame nuɖuɖu nuɖuɖu nuɖuɖu. Mebe wo ne dzi vi nam. Kpɔ nyɔnu ya, agɔ ke me dze nɔ hafi le nu ya wɔm kpakple. Mebe wo ne dzi vi nam mele vi dzim. Efo, nu ka ta le gale nya gblɔm ɖo? Ne nye nye tɔgbuiwo yi ne nana viwo ɖe. Mi nɔ te kpɔ tɔgbuiwo ƒe asi nu. Nye meka ɖe edzi be ne game nyuitɔ agbe va kɔa ɖe, madzi vi nɔ. Anɔ te kpɔ tɔgbuiwo ƒe gamea ɖe, etsi kɔ nam. Mebe dzi vi nam. Agɔ ke me dze nɔ. Nyɔnu ya agɔ ke me dze nɔ hã. Agɔ ke me dze. Esia yi la nɔ nya tsɔm ɖe ŋunye. Nu ka ta ele anɔ nu ma wɔm nam ɖo? Vodada nye ye wònyea? O, vodada nye. Enye wɔ. Leke tutue le dzi be manɔ wɔm na yi ɖo? Leke magawɔe nɔ ɖo? Dzi vi nam, dzi vi nam, ŋketsi. Mebe wo ne dzi vi nam, dzi vi nam. Evi ne to le kowɔe me. Dzi vi nam, dzi vi nam. Mado ɣli ame sia ame ne se. Dzi vi nam. Efo, efo. Ao, eɖe fu lo. Eɖe fu lo. Eɖe fu ŋutɔ lo. Ao, Amadioha, nye denyigba ƒe tɔgbuiawo. Nu ka ta mi ɖe mɔ ŋukpe gbogbo le dzinye vam ɖo? Ao, nu ka ta he meɖe kuku na mi? Fo woe zɔ. Nyɔnu ya ŋutɔ aɖe. Menya nu ŋutɔ xa tae megbɔ ɖo. Nu ka tae megbɔ va aƒea me ɖo fia ya? Hell. Egada te menya fufu mɔ dzi fia. Meɖa nu yi ne dzɔnɔ dzi na wòa nɔ. Gade ŋutɔ ɖui. Ŋuɖuɖua ŋutɔ ɖui. Mɔbɔ ɖe dzivi nam. Dzivi nam. Evi evi dzi me. Evi dzi evi. Kue nɔ. Agbe ka me ya me dzi va le. Ametsi. Nu kae gale dzɔdzɔm? Ɛ? Megblɔ na wò bena ɖe meganɔ tame bum nenema ko. Ŋ? Ela yi le ale sia. Ao nɔvinye. Ne nye magblɔ able oa. Mese veve kaka medza ku lo. Esrɔ̃nye le du nyem gbe sia gbegbe. Edu kae li ye mekpɔ du nam o. Gbe bena ɖe vodada nye ye wònyea? Vodada nye ye wònye be tɔgbuiwo mekpɔ ɖo ŋku dzinye oa? Ẽ, vodada nye ya? Menye vodada wò ye o. Eye tɔgbuiwo hã womeŋlɔ be o. Woatsɔ nu yi dzim nèlia nɔ le game nyuietɔa me. Magate ŋu nɔ te o lo. Mele tsɔtsɔm nam be makɔkɔ vinye ɖe asi me o. Meti be makɔkɔ nye ŋutɔ vinye la, ete nye tɔxɔsu wònye o alo ŋkugbagba nɔ. Ne egbe nye vi ko evɔ la, ne ganyi mu ye ŋutɔ hã ɖe magbe ti ko la. Oo, nye magate ŋu nɔ te o la. Madzi ŋkugbagba nɔ alo tɔxɔsu kpɔ gbeɖe o. Ŋutɔ la dzi vi o eye wòade nɔ. Enya ya megblɔnɛ na wò gasiagame be tɔgbuiwo meŋlɔna be woaƒe viwo o. Ɛ? Nye kpakple wò atɔgbuiwo ƒe vi mi nye. Ao. Avifafa, dzudzɔ avifafa, evɔ le sia. Ao. Evɔ la hɛ dada nye evɔ la dzudzɔ avia hɛ dzudzɔ avia la dzudzɔ avia. Eɖo tsi kɔ nam la. Va mi dzo yi ɖe xɔ me. Ne ma ɖa nuɖuɖu nyui aɖe nɔ. Hɛ le sia dzudzɔ avia dzudzɔ avia. Mi dzo yi ɖe xɔa me la. Nɔ te nɔ te gbɔ. Akpe nɔ kaka lo akpe nɔ. Hei blewu blewu blewu. Eo. Nu kae? Hei, ƒodo nye lo. Ele afɔkpo Bebe? ŋutɔ lo. Ele Edze dzi be yeadoa? Woi, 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 ali nye. Mi dzo mi dzo mi yi ɖe xɔ me. Woi, edze ado lo. Yi ɖe xɔ me la. Ali nye la. Míate nyigba ƒe mawo. Eo. Amadioha. Amadioha ee. Ui, nu ke wɔ nye hã? Hei, nɔvi yewo dzi lo. Fifia nu ka te mi ɖe asi wòku lo? Nu ka te mi ɖe asi wòku ɖo? Hey! Amadioha! Hey! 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 Amadioha! Hey! Míate nyigba ƒe tɔgbuiwo. Meɖe kuku mi tsɔe kem be mele ɖevia kɔm dzo. Menye nye ŋutɔe kɔe ɖe dɔme dzi o. Vɔa medo ŋugbe na mi be makpɔ eta. Mi tsɔe kem be mele kɔm dzo. Amadioha, meɖe kuku tsɔe tsɔ kem. Tsɔe kem. Enyo nenema, esu nenema. Em, nyemenya ahanumunɔ. Ame ŋutɔtɔe menye. Nye ŋutɔe wɔna nu abe ahanumunɔ ene nenye bena mele nya ŋutɔtɔ gblɔma. Ale be amewo be susu nedzo le dzinye be fia be ƒome me ye metso. Tɔgbuiawo ŋutɔ yram hafi wova dzi tɔgbui bubutɔ. Ke wozelu vinye nenye. Ɛ papa. Esu nenema. Vinye, Papa, meɖe kuku nɔ. Tsɔe kem. Nu yiwo katã mewɔ kpakple woa, tsɔe kem. Metsɔe ke o, papa. Papa, papa, medzi be mabiɔ nya ɖe. Kuxi aɖeke meli o. Nu yi wòala gbe bia ko ala kpɔe. Papa, ɖe le ate ŋu ɖe mɔ na nɔvinye Ɔmaliku wòala lɔ kple ame yi menya gbɔ o lɔa? Eye nye hã matsi ame yi. Ɖetugbui be nu nelé dzi nam. Kuxi aɖeke meli o. Tsɔ yi dzia. Kpɔ ɖetugbuiwo katã dome. Tsɛ nedroa. Mele gbesɔsɔ be mayra mi. Akpe nɔ papa, minikia ne ye dzi. Papa, ɖetugbui menya gbɔ melɔ̃e ya. Ɖetugbui, nenye be mekpɔea, ŋkuvinyewo megate ŋu tɔna le eyome o. Eye ya. Ne mi ame evea miva dze klo ɖe akɔme nam. Eme la nyɔ na mi. Ami. Míade nyigba ƒe tɔgbuitɔgbuiwoa, woayra mi eye woatsɔ nu sia nu yi dzi me mi lia atsɔ de asi na mi. Miadzi viwo eye miaƒe viwo hã adzi eye kesinɔnuwo asu mia si. Ami. Tɔgbuiwo no na mi nunya ye miatsɔ kplɔ fiadzuya. Ami. Fifia mitso ye miado dzidzɔ na mia ɖokuiwo. Ɛɛ, e, papa, meɖe kuku nɔ lo. Mɔɖeɖe li be mate ŋu lé alɔ kple ŋutsu ye edzinye tsia. Kuxi aɖeke meli o. Ve kplɔe va ne nalé alɔ kpakpli. Dzidzɔe ŋutɔ anye nam. Yi ne nava fifi la yi fiavinye. Lɔlɔtɔnye. Etɔnye da asi ɖe dzi lo. Mate ŋu ɖe wò fã. Ee. la ee ee.